Di pendeta nami na huparsangapi hami, dohot di saluhutna majelis gereja na huparsangapi hami, dohot saluhutna aktivis ni hurianta on, ro di na berperan aktif di dalam pelayanan di gerejanta sadari on, i ma na mangalean tingki pasahathon pasupasu na sian Tuhanta di ibotonami dison. Sai anggiat ma Tuhanta na manambai saluhutna angka na ringkot di tongatonga ni hurianta on, dohot na ringkot di tongatonga ni angka keluarga, dipatuk hita laho mangulahon ulaon ni Tuhanta di bagas joroon on. Jala ndang lupa hami amang, inang, ala sehubungan amang pendeta ni dongan tubu niba muse. Baru hamu annon amang tu ulaonta i. Asa tajalo juhut na godang i sian pamoruonta marga Sirait. Jadi, songon i ma nang di hamuna amanami, inanami saluhutna naung ro nuaeng dison, na mangalehon tingki di bagasan tingki on, i ma na laho mangudurhon ibotonami rap dohot laenami dison, na laho manjalo pasupasu parbogason nasida sian Tuhanta marhite pangula ni huriana di tonga ni huria on. Sai Tuhanta ma na mambaloshon saluhutna angka pambahenanmuna, pangurupionmuna di angka na so tarbalos hami i. Mauliate ma malambok pusu pasahat hami tu hamuna saluhutna. Tarlumobi ma dison, molo adong angka raja ni hulahulanami na sian toru sahat ro di ginjang. Atika adong dope angka na hurang di hami di na so sahat angka gokhon tu hamuna saluhutna. Angka amang raja dohot angka inang soripada, on ma undangan na resmi sian hami pihak parboru. Asa rap ma hita annon tu inganan gedung serbaguna HKBP laho manjalo adat na gok dohot pasahathon adat na gok sian raja ni pamoruonta, raja i marga Sirait, dohot na laho pasahathon angka tangiangta nang angka pasupasunta i hita tu i ma ibotonami dohot laenami nuaeng dison. Na hurang lobi sian sambutannami di hamuna amang inang, mangido hami tu hita saluhutna, sai Tuhanta ma na mangapul hita saluhutna. Botima. Mandok mauliate ma hita tu Amanta na martua Debata. Ala asi dohot holong ni rohana pataru hita tu bagas on, di bagas joro ni Tuhanta. Boi hita manyaksihon i ma tutu na mangalap pasupasu pardongansaripeon do ianakhonnami dohot parumaennami di huria on. Parjolo sahali dohononnami mauliate tu hamuna amang pendeta saluhutna dohot ruas ni hurianta na adong di tempat on. Mauliate godang ma tutu di haradeon ni rohamuna dohot na mamasumasu ianakhonnami dohot borumuna, boru ni dohot parumaennami. Jadi tu hamuna saluhutna angka tongtongannami, raja dongan tubu, aleale, raja dongan sahuta, tarlumobi ma di hamu hulahulanami, tulangnami, saluhut hulahulanami sian ginjang sahat tu toru, sian toru sahat tu ginjang. Rap mangudurhon ma hita saluhutna ianakhonnami dohot parumaennami tu gedung serbaguna HKBP Kapling Lama, Kapling Baru, i ma na mangan indahan na las dohot manginum aek sitiotio, jala manjalo dohot mangalean adat na hombar di adat ni halak Batak tu hulahulanami marga Sihombing. Hurang lobi hatanami mardophon hamu di apala partingkian on, mangido maaf hami di hahurangannami. Botima, mauliate, sinodohi hami.